Нӕ программӕйы абоны уазӕг у уырыссаг чызг, ирон хӕрӕфырт ӕмӕ сомихаг чындз Снежана Ляшова Шахвердян. Снежана, мӕнмӕ кӕддӕриддӕр тынг цымыдисаг фӕкӕсы мӕ программӕйы архайӕг цавӕр бинонтӕй рацыдис, уый базонын нӕ. Ӕмӕ куыд зонын, афтӕмӕй дӕ фыд Александр Ляшов у фӕллойы ветеран ӕмӕ цӕргӕ-цӕрӕнбонты фӕкуыста завод Электроцинчы, нӕ? О, ӕрмӕст мӕ фыд нӕ фӕкуыста, фӕлӕ нӕ бинонты ахӕм династиимӕ мӕ фыды фыд дӕр уым фӕкуыста, мӕ фыды хистӕр ӕфсымӕр дӕр фӕкуыста. Нӕ бинонтӕ афтӕ уыди, мӕ армийы куы рцыдысты, уӕд-иу сӕ сӕ фыд уырдӕм бакодта. Ӕмӕ цалынмӕ электроцик нӕ сыхгӕдтой, уӕдмӕ уым фӕкуыстой дыууӕ ӕфсымӕры дӕр. Фӕлӕ ӕфсады размӕ та дӕ фыд ӕнӕуи повары дӕсныйад райста, нӕ? Повар дӕсниад райста ӕмӕ армийы куы уыди, уӕд уым уыди повар. Фӕлӕ уже куы рцыди уырдыгӕй, уӕд ӕй йӕ фыд бакодта заводмӕ ӕмӕ уым фӕкуыста. Мӕ хӕрзӕфсымӕр дӕр институты ахуыр кодта цветная металлургияйы, фӕлӕ цалынмӕ йӕ фӕци, уӕдмӕ завод сыхгӕдтой. Кӕннод та, ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр уырдӕм бацыдаид. Ды хӕссыс уырыссаг мыггаг, нӕ? Снежана Ляшова, фӕлӕ дӕ ирон хӕрӕфырт. Ӕцӕгӕй дӕр дӕн ирон хӕрӕфырт, мӕ мад у Дзуццатӕй, райгуырди быдыры Дӕргъӕвсы. Мӕ цард афтӕ йӕхи равдыста ӕмӕ горӕтмӕ ӕрцыди, ирон филологи ахуыр кодта, царди та от йӕ мады хомӕ. Мӕ мӕ фыд та уымӕ ну, сыхӕгтӕ уыдысты, мӕ афтӕмӕй базонгӕ сты мӕ цард афтӕ йӕхи равдыста ӕмӕ бинонтӕ сарӕзтой. Фӕлӕ кӕд нӕ рӕдийын, уӕд дӕ мады ныййарджытӕ нӕ фӕндыд, нӕ, цӕмӕй сӕ чызг уырыссаг мой скӕна, уый? Ну, ӕвӕццӕгӕн, уыцы заманты афтӕ афтӕ фӕндыди алы бинонты дӕр ма ирон чызгӕн ирон лӕг уа, уырыссаг лӕгӕн уырыссаг ус. Мӕ мад мӕ фыдмӕ касти, ну, куыд вӕййы, афтӕ лӕбургӕ дӕр ӕм бакодтой, фӕлӕ мӕ мад уӕддӕр баззади. Уый тыххӕй йӕм йӕ фыд фӕтӕргай, мӕ дзургӕ дӕр нӕ кодтой кӕрӕдзиимӕ. Уый фӕстӕ уже иу-дыууӕ азы кӕрӕдзимӕ мӕ хистӕр ӕфсымӕр куы райгуырди, уӕд уже, конечно, балымӕн сты афтӕ. Мӕ мад сывӕллонимӕ ацыди Дӕргъӕвсмӕ, ма уый фӕстӕ уже райдыдтой цӕрын. Йе амӕндтӕ уарӕг Хуыцауы фӕзӕгъынц нӕ ӕмӕ йӕ ныхмӕ лӕууӕн нӕй. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ хъуамӕ Ляшовты мыггаджы райгуырдаиккой Николай ӕмӕ Снежана ды ӕмӕ де фсымӕр нӕ, ӕндӕр дӕ ныййарджыты дӕр Хуыцау нӕ баиу кодтаид. Фӕлӕ куыд зонын, афтӕмӕй уый фӕстӕ дӕ баба ӕмӕ дӕ нана сӕ сиахсӕн стыр кад кодтой, нӕ бауарзтой йӕ. Стӕй канд хӕстӕджытӕ нӕ, фӕлӕ ма сыхбӕстӕн дӕр уарзон адӕймаг уыди, куыд зонын, афтӕмӕй. Мӕ фыд ахӕм адӕймаг уыди, мӕ алкӕй хӕдзар дӕр хъуамӕ йӕ къухӕй цыдӕр скӕна. Уыцы заманты нӕ хъӕуы дӕр афтӕ газеттӕ нӕ дзы уыди, мӕ-иу мӕ фыд цы тагъд-тагъд акодта. Ахӕм адӕймаг уыди алы кӕрты дӕр, алы хӕдзар дӕр хъуамӕ йӕ къухӕй цыдӕр скӕна. Нӕ сыхӕгтӕн дӕр, хъӕуы дӕр, бинонты хсӕн дӕр ахӕм адӕймаг у. Нӕ сыхӕгтӕ-иу загътой, ай урсаг лӕг нӕу, нӕхи ирон лӕг у. Ахӕм цард кодта ӕмӕ-иу афтӕ адӕм дзырдтой. Ды иронау тынг дзӕбӕх дзурыс, фӕлӕ дӕ фыд дӕр базыдта ирон ӕвзаг? Мӕ фыд ӕмбаргӕ кӕны, фӕлӕ дзургӕ нӕ. Ныртӕккӕ куыд загътай, афтӕмӕй дӕ мад фӕцис нӕ паддзахадон университеты ирон филологийы факультет нӕ, фӕлӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ йӕхи снывонд кодта йӕ сывӕллӕттӕн, дӕу ӕмӕ де фсымӕры хъомыладӕн. Ой, ӕцӕгӕйдӕр афтӕ университет куы фӕци мӕ мад, мӕ хӕрзӕфсымӕр куы райгуырди, уӕд мӕ фыд загъта, сывӕллӕтты кой кӕн, уымӕй сӕйрагдӕр ницы и. Мӕ афтӕмӕй мӕ мад куыстмӕ никуы ацыди. Касти нӕм, алкӕдӕм дӕр-иу нӕ радта, алкӕдӕм-иу нӕ акодта, фӕлӕ куыстмӕ никуы ацыди. Ӕмӕ уӕнӕуи та куыд хъомыл кодта? Амӕй размӕ мын дӕ ныхас афтӕ загътай, ома уӕм иу хатгай хъӕддыхдӕр фӕлӕууыдис, цӕмӕ гӕсгӕ цавӕр хъуыддаджы зӕгъӕм? Ома, куыд вӕййы сывӕллӕттимӕ, афтӕ нӕ мад-иу нын загъта, хъуамӕ алцыдӕр зонат, хъуамӕ алцыдӕр ӕмбарат, хӕдзары дӕр-иу нын дзырдта, цы хъуамӕ кӕнӕм, куыд хъуамӕ кӕнӕм, ӕмӕ уже уынгмӕ куы рацыдыстӕм, уӕд алцыдӕр ӕмбӕрстам ӕмӕ зыдтам. Алцӕмӕ дӕр-иу мӕ мад уыди раст, уый тыххӕй мӕ мӕнӕ ӕрмӕ ӕртӕ сывӕллоны ис, мӕ алы хатт дӕр исты куы фӕхъусын, уӕд ӕрхъуыды кӕнын уый ныхӕстӕ. Мӕ ма никуы фӕрӕдыдтӕн. Ер кӕд нӕ рӕдин, уӕд ирон ӕвзаг дӕр де фсымӕр Николаимӕ уомӕ дӕр руаджы базыдтат, нӕ? Уый бафӕндыдис афтӕ, нӕ? О, мах нырма гыццыл сывӕллӕттӕ куы уыдыстӕм, уӕд-иу нӕ мад афтӕ загъта, уырыссаг ӕвзаг уынджы сывӕллӕттимӕ дӕр сахуыр кӕндзысты, фӕлӕ ирон ӕвзаг хъуамӕ зонон, уый тыххӕй мӕ Ирыстоны цӕрынц мӕ афтӕ мӕнӕ. Мӕ ме фсымӕр дӕр ӕз дӕр. Дзырдтам иронау. Хӕдзары райдыдтат? О, хӕдзары-иу нӕм мамӕ дзырдта, афтӕ кӕд вӕййы сывӕллонимӕ, ну, алкӕддӕр махимӕ иронау дзырдтам, ӕмӕ мах дӕр афтӕ сахуыр кодтам. Мӕ уӕд дӕ фыдмӕ хъыг нӕ кастис, ома сӕм уырыссагау цӕуыннӕ дзурыс, уырыссаг бинонтӕ куы стӕм, зӕгъгӕ? Мӕ фыд, мӕ фыд ахӕм нӕ уыди, уый дӕр зыдта, Ирыстоны цӕрынмӕ нӕ бахъӕудзӕн ирон ӕвзаг дӕр, уырыссаг ӕвзаг дӕр. Мӕ фыд куыддӕр Йӕ зӕрдӕмӕ дӕр дзӕбӕх касти уымӕ. Уыцы хъуыддагмӕ нӕ? Куыд зонын, афтӕмӕй дӕ ӕмӕ де фсымӕр Николай ирон ӕвзаг ахуыр кодтат уырыссаг къорды нӕ, фӕлӕ йыл дзырдтат бирӕ ирӕттӕй хуыздӕр нӕ? О, ме фсымӕр-иу куы уыди, афтӕ сывӕллонмӕ-иу скъолайы дӕр куы ахуыр кодта, уӕд-иу уырыссаг къорды уыди. Мӕ-иу ӕрмӕст фондзтӕ иста, уый тыххӕй мӕ дзуры иронау мӕнӕ Ирӕттӕй хуыздӕр нӕ? Ирӕтты хуыздӕр у. Ма-иу скъолайы куы рацыди, уӕд-иу хӕдзармӕ куы цыди, уӕд уым та цардысты нӕхиуӕттӕ, мамӕйы хойы чызг, ну, мамӕйы хо царди уым. Ма-иу сӕм куы бацыди, уӕд-иу дзырдтой мӕ, мӕ та-иу куы загъта, фондзтӕ райстон экзаментӕй, уӕд-иу йӕ чызг хыл кодта, ӕз ирон чызг дӕн, мӕ мӕнӕн цыппар ки, уӕд ӕмӕ фондз цӕмӕй. Дӕхицӕн та куыд ӕнтысти ирон ӕвзаг ахуыр кӕнын скъолайы? Мӕнӕн дӕр дзургӕ кодтам мӕ-иу афтӕ. Ӕнцон уыди. О, ӕнцон уыди. Алкӕддӕр ӕнцон уыди. Ирон ӕвзаг-иу хъыди, уӕд-иу нӕм бадзырдтой афтӕ, мӕнӕ адон дзурынц уырыссаг мыггагимӕ, уырыссаг сывӕллӕттӕ. Афтӕ уыди. Ӕз ма зонын уый дӕр, ӕмӕ де фсымӕр Николай Ляшов у дӕсны кондитер, нӕ? Ӕмӕ дӕу дӕр фӕндыдис ацы дӕсныйадыл сахуыр кӕнын? О, ме фсымӕр у дӕсны кондитер, фӕлӕ уымӕй раздӕр та ахуыр кодта ГМИ-мӕ афтӕ, ГМИ ахуыр кодта заочный факультеты. Мӕ мӕ мад ахӕм уыди, Ӕрдӕм уынджы цӕмӕ рабыр-бабыр кӕна, уӕддӕр сывӕллон уыди нырма. Мамӕ радта 17-й лицей торгово-кулинарный поварыл ахуыр кӕнын. Афтӕ йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди уым ахуыр кӕнын, мӕ мад доска почетмӕ дӕр ма йӕ къам агъуыд уыдис. Стӕй ма мӕ фыдӕн уыди мӕ мады раз иу бинонтӕ, мӕ уырдыгӕй дӕр мын ис иу хо. Мӕ уый дӕр у пъовар. Мӕ ӕз дӕр иу сывӕллон куы уыдтӕн, уыд-иу афтӕ хъуыды кодтон, мӕ фыд дӕр пъовар у, мӕ хо дӕр пъовар, ме фсымӕр дӕр афтӕ цард равдыста, ӕмӕ уый дӕр пъовар, мӕ маммӕ дӕр ахӕм хъуыдытӕ уыдысты. Чи зоны, Снежанӕйы дӕр йе фсымӕры хуызӕн рауадаид хорз кондитер, фӕлӕ хӕрз ӕрыгонӕй ссардта йӕ амонд сомихаг лӕппу Гарик Шахвердианимӕ. Фӕзындис сын кӕстӕртӕ ӕмӕ йӕ ахуырмӕ нал равдӕлд. Ӕнӕуый та, зӕгъӕн ис, ӕмӕ Снежанӕйыл дӕр йӕ мады хабар ӕрцыд. Райдианы йӕ ныййарджытӕ уыдысты йӕ мойы ныхмӕ. Ахӕй дӕр уыдысты, уый тыххӕй мӕ нырма уыдтӕн сывӕллон. 16 азы мӕ рцыди уже уыдоны хӕдзары. Мӕ, мӕ мад куы фехъуыста, аскъӕфтой, афтӕ уыд, загъта, нырма сывӕллон у, ӕркыд, ӕрцы мӕ Фӕдис скодта, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Мӕ ме фсымӕртӕ ӕрбацыдысты, лӕбурджытӕ. Дзуццатырдыгӕй ӕви Лесоптырдыгӕй? Ну, алкӕй дӕр ӕрбацыдысты, куыд вӕййы, афтӕ ӕрӕмбырд сты мӕ ӕрбацыдысты. Ну, ме фсымӕр загъта, Ирам, цы кусыс, ацу дӕ хӕдзармӕ, нырма сывӕллон дӕ, ахуыр кӕнын дӕр дӕ хъӕуы, цавӕр бинонтӕ, ну, цӕуыл хъуыды кӕныс? Мӕ уӕддӕр куыддӕр мӕхи едыл. Дӕхи ӕвӕццӕгӕн кӕуынӕй амардтай, нӕ? Афтӕ дӕр уыди. Мама уыд ныууагътой. Амӕй размӕ куыд загътай, афтӕмӕй Сахвердианты мыггаджы ныр дӕ 11 азы ӕмӕ иунӕг бон дӕр ууыл нӕ фӕфӕсмон кодтай. Ома, нӕ фӕрӕдыдтӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ дӕ цард ацы адӕймагимӕ кӕй сбастай, уымӕй, нӕ? Никуы уыди ахӕм иу секунд дӕр мӕ мӕхицӕн загътон, ныр ам сӕ кусын, ныр сӕм ӕрбацыдтӕн ацы хӕдзармӕ. Амонджын цард кӕнын. Амӕй фӕстӕмӕ дӕр рӕсугъд цард кӕн дӕ бинонтимӕ, фӕлӕ мӕм уӕддӕр тынг цымыдисаг кӕсы. Нырма дыл цыдис 15 азы, нӕ куы базонгӕ стут, уӕд дӕхи загъдау сывӕллон. Дӕ зӕрдӕ дын уыцы лӕппу цӕмӕй балхӕдта? Ӕцӕгӕн йӕ хъуыддӕгтӕй алцыдӕр зыдта, мӕнӕ-иу ӕз уӕддӕр сывӕллон уыддӕр нырма. Мӕ-иу ӕй исты куы бафарстон, уӕд иу хатт дӕр ахӕм нӕ уыди, мӕ мын дзуапп нӕ радта. Алкӕддӕр-иу мын алцыдӕр-иу мын бацамыдта. Ме фсымӕр дӕр ма-иу ахуыр кодта алцӕмдӕр, фӕлӕ уый уӕддӕр куыддӕр мӕн ӕфсымӕры каст кодта. Ай та мӕм фӕлмӕнӕй алцыдӕр мӕ афтӕ куыддӕр мӕ зӕрдӕ балхӕдта. Чызгы зӕрдӕ балхӕнынӕн бирӕ нӕ хъӕуы, нӕ? Стӕй куыд зон, афтӕмӕй сидзӕр лӕппу уыд, нӕ? О, ӕцӕгӕйдӕр уыди сидзӕр лӕппу. Раздӕр цардысты Арменийы. Мӕ афтӕ цард йӕхи равдыста ӕмӕ цыппар азы дзыдӕй йӕ мад ӕнӕнымадӕй баззади. Мӕ бабу сӕ хъомыл кодта, дыууӕ фсымӕры сты мӕ иу чызг. Мӕ уже сӕ бабу ну, зӕронд баци, мӕ йӕ уод ӕрбаласта ардӕм, йӕ фыд та ам куыста. Уӕд ыл цыди 14 азы. Мӕ Цалдӕр азы Цалдӕр азы фӕстӕ йӕ фыды дӕр фесӕфта ӕмӕ сидзӕр уыди мӕ цардмӕ иннӕ цӕстытӕй касти. Ӕндӕр цӕстӕй. Ӕндӕр цӕстӕй цардмӕ касти. Бонзонгӕ уыдис, кусӕг, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ нӕ. О, алцыдӕр зыдта йӕ къухӕй. Зыдта йӕ, йӕ цард хъуамӕ йӕхӕдӕг архайа, йӕ цард хъуамӕ йӕхӕдӕг скӕна ӕмӕ алцыдӕр зыдта. Снежана кӕд ӕрыгон у, уӕддӕр ын йӕ цардӕмбалимӕ бантыст амондджын къона саразын. Абон нӕ равдысты уазӕгыл цӕуы 26 азы. Бирӕ чызджытӕ уыцы кары нырма сӕрибар ӕмӕ ӕнӕмӕт вӕййынц. Снежана та хъомыл кӕны ӕртӕ кӕстӕры. Хистӕр чызг Каринӕйыл Хуыцауы фӕндӕй тагъд сӕххӕст уыдзӕн 10 азы. Аринӕйыл цӕуы авд азы, Артурыл та цыппар. Сывӕллӕттимӕ фылдӕр фӕдзурынц уырыссагау, ӕнӕуи та Снежана сомихаг ӕвзаг дӕр базыдта. Снежана, дӕу ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты факультетмӕ бацӕуын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ дын ӕвзӕгтӕ ахуыр кӕнын хорз ӕнтысы. Ома сомихаг ӕвзаг куыд базыдтон, сӕ бинонтӕм куы ӕрбацыдтӕн, уӕд уже бамбӕрстон ӕмӕ армайнаг бинонтӕ армайнагау дзурынц. Кӕд мах хӕдзары нӕ мад махимӕ иронау дзырдта, уӕд уыдон сӕхи хӕдзары ӕрмӕст сомихагау. Мӕ-иу афтӕ ну, уазджытӕ дӕр-иу куы рбацыдысты, нӕхи лӕг дӕр-иу телефоны дӕр искӕмӕ куы дзырдта, уӕд алы хатт дӕр афтӕ хъуыды кодтон, мӕ сомихагау дзурынц, уый мӕ кой кӕнынц. Уӕддӕр адӕймагӕн, ӕвӕццӕгӕн, йӕ хъуыдытӕ афтӕ ацӕуы. Мӕ мӕхицӕн сывӕрдтон ахӕм, хъуамӕ сахуыр кӕнон сомихаг ӕвзаг. Мӕ мӕнӕ уже дыууӕ азы куы фӕцардтӕн сӕ бинонты, уӕд уже дзырдтон. Дзырдтон дӕр, ӕмбаргӕ дӕр кодтон, афтӕ цард равдыста йӕхимӕ. Ныр сомихаг ӕвзаг дӕр зонын. Мӕ царды кӕмдӕр уый дӕр ӕххуыс кӕны. Вӕййут Сомихы йӕ райгуырӕн бӕстӕйы? Дыууӕ азы размӕ ацыдтӕн уырдӕм, мӕ сывӕллӕтты дӕр акодтон. Ныр та нал вӕййӕм, фӕндӕгтӕ сыхгӕдтой, кӕд ма хъуамӕ ацӕуӕм. Уырдӕм кастӕн, уыдон мӕ сывӕллӕтты дӕр покрестили. Кӕддӕр мӕ уым фӕндыди, уӕддӕр мӕхицӕн афтӕ загътон, мӕ сывӕллӕттӕ армайнӕгтӕ сты, мӕ хъуамӕ уым. Мӕ сӕ уырдӕм акодтон, цы хабӕрттӕ дӕр скодтам. Рагон аргъуаны, нӕ? О, уым. XIX века была церковь. Ахӕм ӕрыгон уӕвгӕйӕ ӕртӕ сывӕллоны хъомыл кӕнын абон стыр хъайтардзинадыл нымад у. Фӕлӕ ма уый хыгъд Снежана рӕстӕг ссары ӕхсӕнадон куыстӕн дӕр. Архайы хӕрзаудӕн фонд «Быть добру»-йӕ, у йӕ бархионтӕй иу. Ӕвӕццӕгӕн, адӕймагӕн йӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы ӕмӕ цы уарзы, уымӕн алкӕддӕр ссардзӕн рӕстӕг. Фондмӕ та ӕрбацыдтӕн дыууӕ азы размӕ. Афтӕ цард йӕхи равдыста ӕмӕ иу бинонтӕ мын ис, мӕ мӕ зӕрдӕйӕн зынаргъ сты, мӕ базыдтон, мӕ сӕ чызг у рынчын. Йӕ къӕхтыл нӕ лӕууыди. Мӕ афтӕ ӕз дӕр ахъуыды кодтон, иу-иу хатт федтон, мӕхӕдӕг дӕр интернеты сбор байгом кӕнынц мӕ дзӕбӕх клиникӕтӕм арвитынц. Мӕ ӕз дӕр афтӕ ахъуыды кодтон, хъуамӕ ахӕм хабар ӕз дӕр скӕнон. Ӕмӕ интернеты байгом кодтам сбор. Мӕ иу цасдӕр куы рымбырд кодтам, уӕд нал цыди. Мӕ мын чидӕр загъта, Амырханы Кусовы, дам, ссар, уымӕ, дам, фонд ис, мӕ бон уый баххуыс кӕндзӕн. Хъыдис ма нӕ 200 мины бӕрц. Амырхан нын куы радзырдтам уже нӕ хабар куыд у, цы у, уӕд йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди мӕ уыцы бон байгом кодтой сбор. Ома фехъусын кодтой, сывӕллонӕн хъӕуы баххуыс кӕнын, О, мӕ уӕд иу къуыри дӕр нӕ бацыди, мӕ сбор уже сыхгӕдтой, мӕ нӕ сывӕллон ацыди клиникӕ Три сестры Мӕскуымӕ. Ӕз та афтӕ Амырханимӕ куы дзырдтон, уӕд мын загъта, нӕ дӕ фӕнды махмӕ. Мӕ куы федтон, цытӕ кусынц, куыд кусынц, уӕд бамбӕрстон ӕмӕ мӕн дӕр уырдӕм фӕнды. Мӕ афтӕмӕй бацыдтӕн мӕ мӕнӕ абоны бонмӕ уым дӕн. Фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай дӕхӕдӕг дӕр разамынд дӕттыс иу проектӕн, нӕ? О, ӕз дӕр разамынд дӕттын ног проектӕн «Вешалка добра». Нӕ проект уый тыххӕй байгом ӕмӕ ахӕм бинонтӕ ис, бирӕ сывӕллӕттӕ кӕмимӕ сӕ бон нӕу балхӕнын алкӕмӕн дӕр къурткӕйӕ, дзабырӕй. Махмӕ та Ирыстоны адӕм ӕрбахӕссынц дзаумӕттӕ, хъазӕнтӕ дӕр дзы вӕййы, дзаумӕттӕ дӕр, ну, хӕдзары цы бахъӕуы, ахӕм алцыдӕр дзы вӕййы. Мӕн ӕм ӕрбацӕуынц, ахӕм бинонтӕ дӕр вӕййы, ӕртӕ сывӕллоны дӕр кӕм и, цыппар сывӕллоны дӕр вӕййы. Мӕ алы сывӕллоны дӕр сӕрӕй сӕрӕй къӕхтӕм саразӕм сӕрӕй къӕхтӕм куы саразӕм, уӕд сӕ мады цӕстытӕм куы бакӕсӕм, мӕ сын куыддӕр сын судзгӕ фӕкӕнынц, мӕ махӕн дӕр уый нӕ Фырцинӕй ӕвӕццӕгӕн мӕ махӕн дӕр уый нӕ зӕрдӕтӕ ахъарм кӕны. Спасибо вам большое. С наступающим. Алы сабат дӕр сахатӕй цыппар сахатмӕ вӕййӕм Шмулевича 8Б, мой бизнес. Мӕ кӕд искӕй ӕххуыс хъӕуы, уӕд алкӕмӕн дӕр феххуыс кӕндзыстӕм. Зӕгъ-ма мын, алы адӕймагӕн дӕр йӕ бон уырдӕм ӕрбацӕуын у, ӕви йӕм хъуамӕ цыдӕр гӕххӕттытӕ уа, ома фӕкӕсынхъуаг у, зӕгъгӕ? Хъуамӕ сӕм уа справкӕ о том, что малоимущие сты. Нравится? Давайте. Здесь рукавчик три четверти идет. С черной водолазочкой будет очень красиво. Да, видишь, нормально. Да, с водолазочкой, даже с вашими сапожками как красиво. Да. Снежана, ӕрдӕбон куыд загътай, афтӕмӕй дӕ бӕллиц нӕма нӕ сӕххӕст ис, ома дӕ фӕндыдис дӕу дӕр повары дӕсныйад райсын. Ныр дӕ сывӕллӕттӕ бахъомыл сты, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ дарддӕры ахуырыл дӕр хъуыды кӕныс. Цавӕр фӕндтӕ дӕм ис фидӕны? Алкӕддӕр хъуыды кодтон, хъуамӕ сахуыр кӕнон ӕз дӕр мӕхи поварыл, фӕлӕ ныр уже фонмӕ куы бацыдтӕн, уыдон ӕмбарынмӕ, нал мӕ фӕнды кӕдӕмдӕр цӕуын, мӕнӕ мӕхи ссардтон ам. Адӕмӕн кӕй ӕххуыс кӕныс, уымӕй дӕхӕдӕг дӕр дӕ амондджын куыд ӕмбарын, афтӕмӕй. О, мӕ зӕрдӕмӕ мӕ тынг цӕуы. Раст куыд зӕгъон, мӕхи ссардтон уым, кӕм дӕн мӕнӕ абон. Снежана, мӕнӕн тынг ӕхсызгон у ӕппӕт ацы хабӕртты тыххӕй мемӕ ирон ӕвзагыл кӕй дзурыс, уый. Ӕмбарын ӕй, зынаргъ дын куы нӕ уаид, уӕд ыл дзургӕ дӕр нӕ кӕнис, уӕдӕ куыд зӕгъӕн ис, уырыссаг чызг Снежана Лишовайӕн ирон ӕвзаг хӕзна у ӕви нӕ? Ирыстоны цӕрынмӕ ма куыд хъуамӕ уа? Ирон ӕвзаг у мӕ мадӕлон ӕвзаг. Мӕ мад у ирон, мӕ хъуамӕ иронау дзурын. Мӕ фыд у урсаг, мӕ хъуамӕ урсагау дзурын. Мӕ сывӕллӕттӕ сты сомихаг, мӕ хъуамӕ сомихагау дзурын. Куыддӕр афтӕ. Мӕнӕн ирон ӕвзаг кӕддӕриддӕр уыди пайда, уый тыххӕй мӕ мӕ бинонты хсӕн дӕр дзурӕм иронау, ме фсымӕртимӕ, мӕ хотӕ, ме мбӕлттӕ дӕр мӕ Ирыстонӕн ирон ӕвзагы куыд хъуамӕ цӕра адӕймаг? Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, мӕ Ирыстоны цӕрын мӕ хъуамӕ ирон ӕвзаг зонын.